Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe ut jun sut chik nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye Lix ánjel li Qaawa'. Lix ánjel li Qaawa' chan li Santil Hu, Éxodo 3, 2, aran lix ánjel li Qaawa' kixk'ut rib' chiru kama' raq'xam sa' xyi jun toon chi k'ix. Laj Moisés ki'ilok ut kixk'e reetal naq li k'ix yoo xxamlel, ab'anan ink'a' na'oso'k. Qanawaq naq li ánjel a'in chirix li yoo chi aatinak li Santil Hu na'aatinak chirix li Qaawa' Jesus, a' li kixk'utb'esi rib' chiru li Qawa' Moisés sa' xyi li k'ix a'an li yoo xxamlel. Naq li Qaawa' kiril laj Moisés naq yoo chi nach'ok chi rilb'al, kixb'oq toj sa' xyi li k'ix ut kixye, Moisés, Moisés! Kichaq'ok a'an, We'kin, chan. Éxodo 3:4. Naq li Santil Hu naxye x'ánjel li Qaawa', yoo chi aatinak chirix li Qaawa' Jesús. Ut li aatin li ka'ajwi' ánjel naraj naxye jun aj taql. Sa' li aatinob'aal hebreo, k'aru li yoo xb'aanunkil malaj k'aru yoo xyeeb'al malaj k'aru li rajom li taql a'in re xnawb'al ani tz'aqal li taql a'in, ma jun yal ánjel, ma junaq li poyanam, ma naq ajwi' li Qaawa' Jesús. Ut naab'al sut naqataw sa' li raatin li Qaawa' Dios naq na'aatinak chirix lix ánjel li Qaawa', na'aatinak tz'aqal chirix li Qaawa' Jesús. A'an lix taql li Qaawa' Dios, a'an lix taql li choxaal re xk'utb'al chiqu li raatin, re xk'utb'al chiqu lix chaq'rab'. Li Qaawa' Dios kixch'olob' chiru li qawa' Moisés k'a'ut naq taaraj naq li qawa' Moisés tento taasuq'iiq wi' chik Ejiipt ut tixkoleb' chaq li ralal xk'ajol laj Israel, xb'aan naq li Qaawa' kixk'e reetal li xrahilaleb', yookeb' chi tz'uyink, yookeb' chi q'oqonk, ut li xyaab'eb' kiwulak toj sa' choxa rik'in li Qaawa' Dios. Qilaq li naxye li versículo 7. Ak xwil chi us li xnimal xrahilal lintenamit aran Ejiipt, xwab'i li xkawil yaab'eb', k'ajo' naq neke'yaab'ak xmaakeb' laj rahob'tesinel reheb', ak ninnaw li xrahilaleb'. K'e reetal, li Qaawa' Yos naril li qarahilal, naril li xya'al li qu, Naril naq nokooyaab'ak sa' junesal, naril naq nokootz'aamank, naxnaw chixjunil li rahilal li neke'xk'ul li poyanam sa' xb'een chixjunil la ruuchich'och' a'in. Ut yo ajwi' royb'eninkil li hoonal re xkolb'aleb'. Wi xqil arin chanru naq li Qaawa' kixye naq eb' laj Israel a'aneb' li xtenamit, ab'anan li xsumwank kixxaqab' rik'ineb' aran sa' li tzuul Sinaí, ut rub'elaj chaq chixjunil a'in li Qaawa' ak kixk'ab'a'iheb' xtenamit. A'an a'in li tenamit li tol'eechaninq re li na'ajej li kiyeechi'iik chaq reheb' li xxe'toonil yuwa'eb', a' li qawa' Abraham, li qawa' Isaac ut li qawa' Jacob. Li Qaawa' Dios kixye re laj Moisés naq tento taaxik ut tolrula'ani li qawa' Faraón aran Ejiipt. K'aru aj e? Qab'ihaq k'aru naxye qe Éxodo 3:10. Jo'kan b'i', ayu, laa'in tatintaqla rik'in laj Parahón re naq taawisiheb' chaq Ejiipt lintenamit Israel. Jun sut wi' chik li Qaawa' yo chi xyeeb'al naq eb' laj Israel a'aneb' xtenamit. Ut wi naqak'oxla rix chanru naq laa'o aj maak, maak'a' qak'ulub' rik'in li Qaawa' Yos. Relik chi yaal naq li qamaak ink'a' nokooxkanab' chi nach'ok rik'in li Qaawa'. Chan put ru naq tril junaq li poyanam re tixb'aanu junaq xnimal ru k'anjel ut loq' aj k'anjel? A'an a'in li kixk'oxla ajwi' li qawa' Moisés naq kixpatz' re, Anihin laa'in? Xb'aan naq kixtaw ru ut b'ar tz'aqal wank rajom li xk'anjel li yo wi' chi taqlaak xb'aan li Qaawa' Yos. Kixye a'in xb'aan naq kixtaw ru k'aru tz'aqal aj e naq kisik'e'k ru xb'aan li Qaawa'. Ut a'in jun reetalil li xchaab'ilal li xtuulanil li xch'ool li qawa' Moisés, chanru naq a'an jun li winq li kixkub'si rib' sa' xnawb'al naq us ta ink'a' raj xk'ulub' xb'aanunkil li loq'laj k'anjel li yoo chi taqlaak wi' xb'aan li Qaawa' Dios, li yoo chixk'utb'al chiqu li qatzolb'al chiru li kutan a'in a'an naq tento naq laa'o ajwi' taqayal qaq'e xkub'sinkil ajwi' qib' chiru li Qaawa' Dios, xb'aan naq naqanaw naq sa' xk'ab'a' li qamaak maak'a' raj li qak'ulub', ab'anan li rusilal li Nimajwal Dios q'axal nim sa' qab'een nakooxtaw ut nokooxkawresi re xb'aanunkil li k'anjel a'an. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. B'oqb'ilat junelik re naq tohaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.